Sefran tezaka na zao manga ake manao. Ha? Ino izy ty raha ty ambany tary. Tanao Karaha mbola zay amety malaky fa zegny. Nanino izy? Efa nitsitsindriko raha isan'andro aho marary kibo aminazy io mininkilina raha fatantsy mitsintsindriko andalagna jiaby mbola magnano fô. Mba voleza Tsimby raha latsaka tamin'ny sisiny nagnan'igny izy tô tsy naloto aby. Ketre marary kibo koa marary kibo. Manomboka niany voleza za tsy mety zika. Koa zay lefa komanao efa poubelle izy mbola inkoa tsitsindriko ake. Izy za tsy nizy. Tsy tiako manomboka niany mitsimbotsindriko mitsimbotsimbogno raha hitanao milala. Eo mbola zegny foka. Ako kono mipodiagna amizay matapy masoandro be. Fa miala masoandro be manjary marary ake. Andariva mitsitsy. Fa misy intsya. Kary za nahita vola papa. 500 000. 500 000. 500 000 francs. Iye. Eza body. Eza boadiny indry. Anao nivolagna taminahy tsy mety mangala raha mipetrapetraka biky raha nipetraka nagna tamin'ny sisin-dala. Za raiky fô amin'ny taky. Ny raha amizay andeha ilaiko i papa zay za masiaka za tike za vosika nga tike niany za. Zako nagnan'igny fô raha. Tsy Za andeha ivolagna zegny aminao fô. Tsy dalena. Tsy malaky anao boko masiaka tsy mahazo mangala raha Misy mipetrapetraka. mahamengy anao e. Tsy mahazo mangala raha mipetrapetraka ho anao bika. Alaoany volagna fa tsy vola. Hitanao na raha masiaka fô za. Tatay. Ka fa mangala izy siagna tsy mangala izy siagna leo sengitra raha raha tsabona andeha e. Ano ke tonok li batay men batay na sa tambanta ko.